Bu akşam Doğadaki Misafir kanalını TV'de izleyeceğiz. Bu akşam televizyonda Doğadaki Misafir kanalını izleyeceğiz. Doğadaki Misafir kanalını her akşam izliyoruz. Bu gece Doğadaki Misafir kanalını izleyeceğim. Biz de Doğadaki Misafir kanalını izleyeceğiz. Çok ağır oluyor bu bakır güğüm. Evet ama suyu daha serin tutuyor. Haklısın. Görüşürüz. Hey hemşehrim, dikkatli ol, kaygan olabilir. Sağ ol, biz alışkınız. Buraya gel, seni yakalayacağım. Hayır, sen çok yavaşsın. Dikkat et, arkandayım.